Shalom horas dihita salutna manang di dia pehita maringanan. Tikion Jupang dihita di YouTube Advent Batak Channel di Persadarion. Nah, persajaran dihita persajaran pawaluhon na marjudul hapatoson asa mangulu sitong. Adorang so martangnya kita ta begema ayat sapilon na dijaha amang pandita hutosoin. Ayat siapilot dihita tersurat do di buku Pesalmen biddu siapulu ayat 12. Sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. So ini masahana. Mulai itu pandita. Baik, adorang sta mulai persajarata martang yang mahita na dipimpin di pandita Purba. Tabasa daruhata matanya kita. Ale Tuhan Jehovah sobahami ho Tuhan di bagasa tikion. Dipasu-pasu ho hami Tuhan sa tro di sadarion. Dinalau ho masajar hami Tuhan sa parsejarah sikola sahabat nami Tuhan. Marhite buku Pesalmen. Parsejarah pawaluhono Tuhan. Otik noboto hami Tuhan yang hupatorak kami. Ajari hami Tuhan asaboy hami patol hason nabi noto nami jalaboy Tuhan marurat marparbuwe di rohanami Tuhan. Homa mandongani hami Tuhan bagasan guaniana amu Yesus Kristus pasatami tami yang namion. Amin. Mulai tegodang tu pandita Purba nama bayan sada tangiang dihita membuka parsajarata di sadarion. Adorang tamulai parsajarata hami sian YouTube Advent Batak Channel mando tuhita na menonton video namion pada video diskusi persejarah sekolah sahabat kami mandok moliate tuhita na makomen bama asa semangat kami na tolu pasaton barita sian persejarah sekolah sahabat kami mengido sada pengiduan tuhita asa di like subscribe dohot di komen di kolom chat na tertera di YouTube na dibayan. Ta mulai ma persajarata di Sabat Butari na majudul sekolah sabata hapatason asa mangulu sitong. Baik. Molota bereng persajaran Sabat Butari. Alai mangulu di bagasan persaurat. Na solhot dohot di bata. Mangulu mardongan gok pasu-pasu. Jadi dihita godang pasu-pasu na dilean debata tu hita. Ape si patah hita hurang mandok mulai tu debata. Ya. Tiki sonang danganok kya mandok mulai tu debata. Ape tiki susah tiki adong parukilon dihita baru roh tu Tuhan. Bagaimana sada persajaran dihita na di hari Minggu tanggal 10 Februari na dipotorang pandita Purba. Boleh ate di persajaran dihita persajaran hari Minggu 10 Februari judulna nunga hupajob hatami di bagasa rohak molonung nga hupajopin na nga disipan di pamasuk di bagasan rohak non isondokon Bibel manggobarhon parngoluan siapari songosada pardalanan harap doho Jehovah di dalam hati guranna
ngulu niha porseaon di pahehe marhite marpangalahon bohim, ya, marpangalahon patik ni Jehovah. Molong edokon marpangalahona sa guru tu patik ni Jehovah. So musa edokon gabe hal akan na daulat marpangalaho ima dalan na asing di buku pesalmen lau magobarhon ngolu nasitong. Molo ta baca judul pas sejarah ta di bagasa saminggon hapatason asa mangulu sitong yang patigor dalat tasonari asa ngoluta di bagasa senupari asa sitong. Jalai sondokon ikko jolma na daulat marpangalaho do asa boy sonde buku pas magobarhon ngolu nasitong. Ikon mangihuto pati ni batado asa ngulu nasitong. Bahai ba ini ikon iba may baga saroha sude ba secara hata-hata ni Tuhanon ikon masuk di dia di baga saroha asa boy daulat marpangalaho. Ima mungkin sautik molo taring tu pas sejarah ngarming. Oke. Mulai tegodang tu Pandita Purba na potorakon sautik persejaran di hari Minggu di hita. Molo tabereng persejarah di hari Minggu. Sada suku-sukun di Pandita Purba na boy maben sada hapor setu tu debata lam mertambah-tambah di ngoluta. Songonon suku-sukun. Behado baenota sa sitong na lau mangaroti nasa pati ni debata. Jala pasu-pasu dia do nanaing ro molo tararoti. Ya, bolo tatu sih hata mangaradoti pas sejarah no dokoda be asing do dang adong perdomuan ni bahasa mangaradoti do pangaloyon. Molo na mangaradoti gudang dojol ma mangaradoti siladutan alani hepeng. Adong dojol ma mangaradoti siladutan alani adong pangomuan. Molo hatani debata dang hulala dang bahasa mangaradoti ale mangoloy patik ni debata, ya. Songon edokon ni parpesalmen 110 sia ay sada sa peopat martua mahala akan na daulat marpangalaho akan na marpangalahon patik ni Jehovah. Molodok ko mga radoti nabodo de radoti ale dang diulahon dang ibag gabe pangalaho. Jadi na pangidon di bata ko gabe pangalahota patik ni debata martua mahala akan na mga radoti akka panidangyon nay iradoti panidangyon nay akka na mangulului ibana siyan nasa roha. Molo hita sa dili molo mga radoti do dang arong pangoloyon susah ale molo nung siyan pangoloyon do hita pasti taradoti. So adong pe untung na dang adong pe pangomuan siyan na mga radoti molo ngadong do pangoloyon ngadong holong ibagasan langsung doon boy diulahon pangaradoti yon. Ay tuloy dokon huhut akan naso mangulahon hageduhon akan nama makapungi aka dalanne. Ay topat nung ditonaon ho aka paretam siladotan situtu, ya. Iko siladotan situtu do pati ni debata ale salah satu na hurokot tuhita iko nadong do di bagasaro hatta iko ngarong pangoloyon jala dang borak behita la mangaradoti pati ni bata. Oke, mulai tema tu Pandita Purba na takas patorakon persejarah tadi hari Minggu. Baik, oke. Di hari Senin na di patorang amata Pandita M. Utasoit tikion pasama tu Pandita Utasoit. Persejarah di hari sini non di dokot di sini sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami on
Tajaha majo di Pesalmen sia pulu di ayat sada rodi ayat 4. Songonom madidok. Ale Tuhan, sai hodo hapurusan nami marsudut-sudut. Tagas sotubu dope akadolok. Jala tagas suarong dope ditubuh hot tanoon dohot portibion. Nunga adokian ho ale debata. Sian saleleng-leleng na do, rodi saleleng-leleng na. Sumuang do gabe orbu jolmai di baiko. Dungi didoko muse, mulak mahamu, ale jolma manusia. Ai sobokos sadari na tuari, nauk salpudo na 1000 tahun yang go di jolom. Jala songos sada gangsi parjaga di borngin. Jadi damang dot dainang na hinaholongan saluhu kita didokon ajari ma hami mamilangi akka ari-ari nami. Ala nang ngulut tau songon ado songon uap satokin tarida satokin naidau songon halilu satokin mulop takai yang gotokin nai. Alanya ha songoni ma namasa di ngulutta di natinopani debata hita dung mardosa. Alai anggoso mardosa mangulu mahita saleleng na. Alai dung ro dosa gabe tubuh masalhut nak persoalan ningu. Makana didok ajari ma hami memilangi ha akka ari-ari artina tapakke ma ganupari tikina nilian ni jahu batu hita asa gabe dapotan tua hita dapotan asin ni rohani Tuhan. Ya molo ta bilang-bilang iro dengan ni basa ni Tuhan. Ya, dilihat tu hita hahipason dilihat tu hita ngulu na dengan tapakke mai lau pasangapon debata Jahuba. Alana molo muruk Tuhan diari paruhumani dangadong naboy marhua dangadong naboy buni sian debata saitong doi patahar dia depan ni debata. Jadi marsihohok mahitaro tua depan ni debata. Dilihat tu hita tiki tapar haseang dilihat tu hita ngolu na denggan tabay main nagabe pasonakon nguluta pasangapon debata Jahoba. Adong na boy tapatupa tuak kadongatta boy taulahon na boy pangurupion na boy mabain las rohani dongatta akka na humalia kita tapasanga madebata marhite akka tiki marhite akka ari-ari na ni palomihon di debata tu hita. Jadi tersongoni marupani ripunan ni persejaratta di hari sinenon amang panditanani. Jadi sada suku-sukun di hari sinenon mungkin akadongan na diulak na dao manukun di persediaan sekolah sabata di hari Senin. Suku-suku na sangonan ng pandita mungkin adong di bagasta nguluta si sangonan suku-suku ta. Ahado parukilan ni manusia. Ahado parukilon. Ya, molo ganup kita pribadi-pribadi mana sesahalak asing-asing bedo parukilot tak. Ya, molak kana poso ngalileng ibana marsikola hatok maniat tamat gira. Dung tamat adong musim marukil hatok manian karejo. Ya, odi parangulutas ganu parida. Ya, songoni musim dung marukil mana asa karejo Manguli. Oh. Ah, dapok manian rokap na. Olo do sape matua dangha. Nang dapotar rokap bakas sape mate. Ima parukilon ni bana. Akka persikola marukil do asa pire ari sabat rotu gareja. Nang pia keperkarejo. Gurang dodang boy tu gareja ari sabat ala ni sikola, ala ni karejo, ala ni ka adat-adat, ala ni ka kemalangan
abu ni roha do akan asing. Jadi paru kilo do sudio. Alai no balga paru kilo ta bohama asa sahat tita tu surgo. Nah, dinaro tu hatta Yesus on paru kilo ta saluhu jolma. Tajah majulah di Matius 10 sada ayat 20 lalu. Roma hamu tuau, hamu akan naloja, jalan nasorat, asahu pasonak kamu. Jadi kita namarukil, naloja, nasorat, ya, na digosa-gosa, Roma hita tu debata, asa kebewa, asa di pasonan debata hita. Jadi ordo paru kilo bolo di hita, baik ya pribadi-pribadi ta. Jadi marukil mahita asa sahat kita bongok tu surgo na pinara di tu hatta. Jadi paru kilo ni ikon tapasah ma tu debata didok Roma hamunina. Roma hita tu Roma hita tu gareja tu bagas joro ni debata. Roma hita tu akapunguat ta parsobau tu debata. Roma hita tu akacara-cara nama bain partodiot tagabi mangulu. Yesus Kristus managabi mangulu. Idot tong. Jadi ngadi udak tuha kita tago hima udangani. Roma hamunin nago kodo jauh-jauh. Molo ibarat nak kapar pesta. Ya, molo halak batak dua hali mengundang. Gokon dohok musyaha. Jauh-jauh. Ngai gokon di jauh musye. Adong musye togu-toguro dilian. Asa diingot, adong ingot-ingot. Jadi Yesus Kristus pengen didokon Roma hamuna loja, Roma hamuna marukil, Roma hamuna marsahid, Roma hamuna marsak, Roma hamuna marhabuk niroha. Asa upasorak kamu indah tuata. Jadi ordo parukilota Roma hita tu debata. Manopoti akadosata mamuji pasangapon ibana, dohot pasyahon mulutta tu ibana. Asa gabe ngolu ni Kristus nama ngolu di hita. Marhite gogo ni tod di purbadia. Tersonima amang pendeta nami. Oke. Mulai itu pendeta utusoit na patorakon na takas tu hita. Jadi mula dong parukilan di hita di bagasan ngoluta. Di Bibel mando Roma hita tua tu debata. Asa di pasorang debata hita di bagasan ngoluta. Isada persejarah nama baik perseta dalam tu debata. Baik tikion ta bagaimana sada persejarah di hita di hari Selasa na di patorakon pandita purba. Moliate di persejarah hari Senin masuk metode persejarah hari Selasa 20 Februari di Juni Cahoba. Molo ta jaha di persejarah nanon di 2 Musa 10 pitu ayat sada sampai pitu di soon adong sada cerita na patorakon sa tiki bangsa Israel mengujuni debata di sini pangidona sida huasodot hagugon ni debata asa mangalehon narikot di nasida. Mulo tabuk kami yang persejarah ton ta jaha persejarah non di Juni halki do debata. Adong do debata di hiton in. Manghutum se tusi malu taja muse di pasal menol pusada manuraton nabalik sian ni jala mangenet sian barita na sarupa ya. Debata mengujuni hala Israel. Jala hinorhon ni takang niroha dohot dang makapor siai talu bangsoi di pengujunan ni debata. Jadi perlu tali mangrimangi di Juni debata pehita adong 2 ya. Na perjolo di sondok kedang jadi bangso ni debata mengulahi dosa ni punasida ala iko porsia nasida debata jalan mardalat di akadalanna. Na paduahon tung peta lunasida di pengujunan ni narodo debata bau paluahon nasida uju di hagugotan nasida dengan bahasa ni debata na paluahon di Nairobi sada si peopon di dengan bahasa ni debata rodi marsudut sudut. Om masih halau sonota
mulai bain di bahasa Heberin na hata Heber sarapin na artina di ujuni bakal lapatan na payason manang papitaw. Jadi mulai bain di bata peta di pengujunan dang nalo madabuh kita. Ale di pas sejarah top lapatan na di ujuni lapatan na lau payason jala papitaw kita. Masuk pehita di bagasa pengujunan madaw bito sada pengujunan asa nang taula hodu akka dosa ni oputa namasahi alai roh na somajakkon pajogal jala pajogal takuhuk ya dihalak na pajogal roha oma molo dang dijakkon hatani di mata amang padita oma sodi persejarah di ali selasod di Juni Jahuwa. Oke. Mulai itu pendeta berubah. Jadi persejarah di hari Selasa di Unjuni Jehovah. Adong sada suku-sukun di persejarah tahun asa lebih takas akadongan na menonton video di YouTube persejarah sekolah Sabaton. Songon dia do amang pendeta dosa na patakang roha. Dosa patakang roha. Moli ate, molo dosa na patakang rohaon jelas do di suraton di Markus 3 ayat 20 sia. Anggodang boy dialogo. Anggo na mangalay tod di purbadiyay dang dapot sa hasesan ni dang ditiki sogot parutang dosa si saleleng-leleng na nama ibana. Molo na mangalayay tod di purbadia. Jadi omma molo disukun dosa na patakang roha. Molo nga mangalayay tod di purbadia. Molo. Dabahan niyo musekan di Lukas 12 ayat 10. Walau kita buka Lukas 12 ayat 10. Ayat 10 di sini dokon. Tayuton. Jala ganup nama dok hata na mangalo anak ni jolmai maksudna Yesus tarse saroi. Alay na mangalayay to di purbadia dang daputan hasesaan. Oddo dosa na patakang roha balong ato di perbadia di leay dang adong behasesaan. Omma na dokone pasejarah sinakingani na pajogal roha jala pajogal takuhuk ni parjogal roha. Balong edokon parjogal takuhuk dang haalo yon. Dang hapature beon. Wala to molong to di perbadia dialo. Bisi patuloy-tuloy hongguluna. O malam kipa ang panditan. Oke, baik. Berarti di hita ruas ni debata dang boy hita mengalayai todi perbadia. Ya, dang boy. Artinya di hita unang sanga gabi songoni terjadi di ngolutta. Ya, alana dang arong dapoton hasesaut sian di debata. Oke. Tikion talanjuk ma persejarah di hari Rabu na patorakon pandita M Hutasoid. Tikiong pasak matu pandita Hutasoid. Baik, mau lihat persejarah Narsilasa nunga ta begina kaningan sonari persejarah di hari Rebo. Ya, didok dison judulna si pautoto siad dalan najat. Adok si pautoto. Molohita diototoi syukur urwata kan. Jalamar sakita duk taboto nggak diototoi bah. Saya rata-rata kita tertipu kan. Diototoi. Jadi oke gudang dok kasih pangototoi di Portibio. Ya, molo manor barang pehita menang arta. Holo dohita diototoi dak sesuai harga. Ya, tatur sian online gudang gudang akapanipu pangototoi. Ya, marutung ibana di nama ngototoi ale di ingok ma adong doha.
adong do obartu na niulana uhum. Jadi kita pe asa unak kita ninna olo diototoi ikko manotong do hita martangiang tu Jehovah si manotong si manogot si arian si potang manak si budari. Nah, jadi molo marsi hohot tita tu di bata martangiang si pangototoi talus maidau masak kita. Tajah majo songon na nirot ni par pesalmen 140 sada ayat sada rodi 10 songon madidokon tangiang mangido pangodion marada peparjahat ede sesi Daud ale Jehovah horo nahupa jauh-jauh ala putih madapoton ahu sai tangi masoaraki molo jauh-jauh au tuho sai martipul matangiaku bahen daupa di jolom panidang ni tangaku bahen pilihan si panganon budari sai bae masih ramoti pamataku ale Jehovah sai jagai mapituniaka bibirhu unang loas rohaku manibil pai hutop perkaro najat lao marpangalahohon akka pabahenan di hajahaton rap dohot bawa akka siulaun hajahaton jala unak tung mangapian hau naeng madai panganon pangomuan nasidai denggat tahe di singi partigor asi rohana doi diajari piau miak tu ulu doi sai unang ma diupirhon ulu kwatong ai tong do tangyaki alo ni hajahaton nasida hadi dokon tangyaki do alo ni hajahaton nasida di tunggang balikod do akka pangumuman nasida tudor pini batu hopit jadi nunga dibege nasida hataku akka nadapori songo paninggala nama munggari tanoi akka maraburan holi holita rodi babani banuatoru ai tu hodo ale Jehovah tuhaku manaili mataku mar haposat tu hodo au unang tung durucon hosaki sai ramoti maau sianaka mata ni jorgong na tinaon nasida pada potau dohot sianak karabang niaka siulahon hajahaton sai madabu ma akka parjahat tu bagasan jorgong nabe malua botima yang goau. Jadi tanyak tado nama baik kita malua sianak kasih pautoto sianak kasih pangalilu dot sianak kapara parjahat si bain najat naing diototo hita naing ditipu hita dohot na naing dia dibuat saluhna akka artatta. Jadi unang holo hita tertipu diototoi alana sibolis diportibiodo nalau mangototoi hita mangela-ela hita asa unang gabe parsidoho tu harajon ni demata. Jadi ahadona kaningan si benota tangiang tapa jonok tu demata. Ya, jadi tangiak taima mabaik kita malua sianak kasih pautoto. Soalnya ma pandita nami. Oke, mulai tegorang tu pendeta M Utasoid. Adong sada kubereng dan kujaha di pasajarat tadi hari Rabu ujung ni parjahat dohot partigor sasitongna ikon mengajari jolmai asa mengalului habisuo nasian debata molo di pasajarat tadi hari Rabu adong sada sukun-sukun di pandita Utasoid songonan suku-suku namang pandita molo hita manusia nunggodang dosa on amang pandita buhado carana amang pandita asa unang hita mahiton si pauto sian dalan najat asa diboto akadongan di hita di perserata
mulate. Baik, mau lihat di suku-suku ni amang pandita manukalit. Bohado bainotta unang lamu tabba gudang dosatta. Di bay nakasi pauto to. Nakaningan na parjolo di parpesalmen nung nga didokon ikom martangi yang dohita manotong. Ganup tiki. Ganup jom. Martangi kita tutuhan asa gabe talu manak talu siak kita akasi pauto to. Ya, adong do musi ayatna tarsurak do di Efesus 4 27 tajahama unang pasiat hamu sibolisi ma murado yung ton unang dipasiat sibolis alana biasa na molohi tanaing ya siap memiding siap memula artinya masuk otik lemugudang mengararati jadi sibolis pesongan itu ya atasnya dilihat juga gratis Rabbani sibolisi atau lima isyak makna ya dung diisap gabe kecanduan nah sadu duk sadu marobung may bana tu ada buan nah jadi omma na boy siya si tangkisot ta na kaninga perjulah martangia kita dang mencadi tutuhani ya na paduahon unak tapasiat sibolisi molsong na itor manis unang itor tabudut tabajot tongan uji coba ate na so tohoro na ngom manison molo pae unang itor ha diutahon Molo dicoba no pindah gabi kita gihan. Ai matong. Jadi unang itor dioloi ido. Jadi di ayat 27 Efesus 4 unang pasiat tamu sibolis datang tapada umay sibolis martangi yang may taganu mau lihat ya pendeta. Oke, mulai tegorang. Baik, tapasama tu pendeta Epurba napaterakan di hari Kamis persejalan terakhir. Mau lihat persejalan nakin di hari Minggu nakingan. Do baga-baga do pasu-pasu nalian ni debata di hitam melotoloi patik ni debata di persejalan hari Kamis di Patolhas pasu-pasu ni Partigor sia saluhut pasu-pasu na di baga-baga hotu nasida na pasangapot Jehovah hadameon targoar sada ubalga sian pasu-pasui pesalam ini magobarhon Partigor songona sadahau nasinuan di topi ni batang aik na marparbuena di hajupangan nitikina bulung na pedang olo malos molo baga-baga na pasu-pasu na di baga-baga hod debata tu hita akka Partigor siolo patik ni debata ommay pasal mesada songon ahen na songon hau nasinuan di topi batang aik molo parbuena di jupang tikina bulung na pedang olo malos ima baga-baga pasu-pasu nila sila nun na tuhita ingui musekkan par pesalme 120 ayat 2 paheheon akka pasu-pasu di harajaun ni Mesias ima dina hudul litoru ni hawanggul dot hau arana sadil magobaron hadameon dot hasonangan memang molo nga hanguluhon patik ni debata sona kidor omma sada pasu-pasu na di baga-baga hod debata molo ngatai hutto patik ni debata adong sada baga sarro hadameon pas dui di baga sa Bibel sokon diinganan ni parmahan par di surgo manoguhon na pinarmahan ni debatain na tu batang aik hanguluan mangelehon parbuena ganu bulan jala bulung ni hawi gabe hahisaron ni akka bangso disi adong batang aik na sa totong mamulus tiyo songo sorminan manang sere ngedokon oma baga-baga ni debata moloro Tuhan anu padua halihon omma dari hita pas-pasu anu balga molo ngatarado tipat ini debata
pada na baru magkubaron hagogonop ni pangaropan di haroro ni Kristus na padua halion dohot panopaon tano na baru 1000 tahun andong di dia isu adong ina hawin na marparbuay na gano bulan jala bulung na gabe hahisaron di gano bangsoy ima habbaga-bagan ni bata. Jadi ikonima di bagasan pikirat ta baga-baga ni di bata tu macai bahat do tu hita molotai hutta patik di bata. Sadana masa tabadu hita di Parpesalmen 112 ayat sada 124 molotaringot baga-baga pasu-pasu na di baga-baga hode bata tu hita songnon. Haleluya, matua mabawa na makabiari Jehovah dang na maksud na biar dah magabi makabiari nongan makaholong ide batadon nalomoro hasitutu di akapatina sangat pinoparna isogot di tanoon dapota pasu-pasu masudut ni akapatigor sugut dakola kita dapota pasu-pasu alise aka sudun ya kapatigor kapinopat tada potam masudi hamuraun malobi-lobi di bagasa jabuna jalahot do hatigoran nai ro di saleleng lelengna audang amat dokonuda anang dokopat dita purba hamuraun malobi-lobi inanongan dang amat dokonon pati ni debatado natasura di Pesalme 112 ayat 3 hamuraun malobi-lobi papaton saya bisar do di partigori hatiuron di haulomon sian ibana padengga basa para siroha jalana bonar makanya dokon di pudi ni hagolapan ya mulu di pudi ni hagolapan Tuhan apa pendeta halibutongani kemarlas ni roha mehita mangihuto patik ni bata omma pasu-pasu na di baga-baga di bata sahat rodi naro Tuhan debata padua lihon. Amin. Oke, mulai tegodang tu dua narasumber na tikion na patorakon sada persejaran di hita persejaran pawaluhon tikion di tahun 2024. Tasimpul 5 persejaran pawaluhon marhite martangiang mahita na dibain pandita M Hutasoid. Jadi tapasa dan marohatta martang yang meta Tuhan Jehovah debata na di surga dipuji dipasangap pami maho Tuhan tu macelas dorohanami mangguruhon hatam nabadia di persejaran nami apala Tuhan titikyon siang giatma nagabi patas sami ale Tuhan mangulu di bagasan hati kurami ajar-ajari hamile Tuhan medalani ngulu-ngulu nami si ganupari mamilangi akka hari-hari nami pasangapun debata Jehovah na di surga Tuhan pasu-pasu pendeta purba pendeta manukalit dohot na pusomunan ni Tuhan pendeta Hutasoid hami saluhuk na Tuhan masih holdo diakka persejaran na neng rodope dotak kanahina olongan nami mangguruhon jala mapernguluhon di ngulu nami si ganupari laos paimahon harorom na marsangap na marmuliai mangalap pamiak kana porsia di hole Tuhan na padua halihon ope sude Tuhan na bigi hatam di channel Advent Batak Homa Tuhan na mengajar-ajari mabain pasu-pasu ni Tuhan sude pasangapon guar muna bedia mahami atong merpamuati mau di dosa-dosa nami sesama salut nele Tuhan surat tengguar nami di buku pustaha hanguluan asa mangulu hami rodi saleleng dilelengna jakom matu hatang yang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oke, mulai tegodang tu narasumber na nabui matorakon sada persejaran di hita di persejaran pawaluhon au mandok
mulai dari pendeta Y Simanungkarit, Pendeta M Hutasoi, Pendeta E Purba, Horas Marida Salutna.